الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اهدنا علما وفهما والحكمة وتابع بصرنا واشرح به صدورنا واستعمل به أبداننا وعدل به لساننا واسرع به فهمنا بحولك وقوتك فإنه قال المصنف والشارح رحمهم الله تعالى ونفعنا بهما وبعلومهما في الدارين آمين يا رب العالمين. صاد فمما يجب لمولانا جل وعز 20 صفة شن أشرا بمن التبعيد at-tab'idiyati ila anna sifata maulana jalla wa'aza al-wajibata lahu la tanhasiru fi hadhihi 20 iz kamalatuhu ta'ala la nihayata laha lakin al-ajzu an ma'rifati ma lam yansub alaihi dalilu aqli wala naqli la nu'akhidhu bihi bifadlillahi ta'ala. Sad wahiyya al-wujud shin ma'nahu zahirun wa fi 'addil wujudi sifatun ala madhhabi syekhi al-Ash'ari tasamuhun li'annahu 'indahu 'ainuz zati walaysa bizaidin bizaidin 'alaiha wadzatu laysat bisifatin lakin lamma kana alwujudu tusifu bihi zatu fil lafzi fayuqalu zatu maulana jalla wa azza mawjudatun saha ay yu'adda sifata alal jumlati wa amma ala mazhabi man ja'ala al-wujud zaidan ala zati kal imamir razi fa'adduhu minas sifati sahihun la tasamuhun fihi wa minhum man ja'alahu zaidan ala zati fil hadisi dunal qadimi fahuwa wa huwa mazhabul fulasafati ilah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sad famimma yajibu maka sebahagian daripada barang-barang yajibu maulana jalla wa azza yang wajib bagi maulana jalla wa azza 20 sifatan itu 20 apa ianya 20 sifat. Maka sebahagian daripada barang-barang yang wajib ianya barang bagi maulana jalla wa azza itu 20 sifat. Dilikat selesai mengenai tentang pembahasan kewajiban bagi kitanya orang yang mukallaf, iaitu yang bersifat dengan baligh dan berakal untuk mengetahui seluruh i'tikad 50 akaid 50 iaitu 20 yang wajib bagi Allah, 20 yang mustahil, 1 yang harus bagi Allah, 4 yang wajib bagi Rasul dan 4 yang mustahil bagi Rasul, 10 yang harus bagi Rasul. Sehingga jumlahnya 50 akidah keimanan. Maka dilikat kali sama-sama ada pahami yang bahawa wajib terhadap orang yang mukallaf untuk bertepu 50 buah akidah tersebut dengan dalil yang ijmali. Seandainya orang yang beriman
yang sudah mengucap 2 kalimah syahadah, tapi dia itu tidak tahu tentang etiket 50 beserta dalil yang ijmali, maka para ulama berselisih faham tentang keimanannya. Ada yang mengatakan dia itu beriman, tapi dia itu maksiat kepada Allah. Ada yang mengatakan dia itu tidak beriman. Kenapa? Karena tidak tahu etiket 50 beserta dalil yang ijmali. Adapun dalil yang secara tafsili, maka hukum untuk mengetahuinya adalah fardu kifayah, bukan fardu ain. Ikut kali kupasan panjang lebar tentangnya. Maka kami sampai terus membahas tentang bagaimana para falsafah dan juga orang-orang yang mendukung para falsafah. Sehingga Tengku Musannaf berdoa, nas'alu, permintaan kita semua kepada Allah agar kita dijaga daripada pemahaman yang salah. Ikut kali selesai mandu. Malamnya kata tamung ke dalam i'tikad, iaitulah sifat yang wajib bagi Allah. Sad sebagai judulnya ataupun matan, sebahagian daripada yang wajib bagi Allah Maulana Jalla wa Azza adalah 20 sifat. Jadi sebahagian yang wajib na bagi Allah nyo 20 bersifat. Dalam artian wategekeun mimma hino, sebahagian kan hanya 20 saja. Dan sebahagian tersebut iaitu 20 yang wajib kita tu, yang wajib kita tupu secara terperinci. Adapun selebihnya nyo hana wajib kita tupu secara terperinci, bahkan karena memang tidak ada dalil-dalil yang secara sarih yang disebutkan di dalam Al-Quran. Makanya fa pada mimma tersebut, fa mimma, maka fa itu merupakan fa yang jatuh pada jawab syarat. Fa yang jatuh pada jawab syarat. Fa yang jatuh pada jawab syarat. Jadi jawab syarat yang takdirnya adalah iza sa'alta amma yajibu li maulana, apabila engkau bertanya tentang barang yang wajib bagi Allah Maulana Jalla wa Azza, fanaqul, maka kami kata bagi engkau, mimma yajibu lahu, sebahagian daripada barang yang wajib baginya Allah itu 20 sifat. Kan kalau Yang secara ringkas ini. Adapun mengenai tentang syarah yang tu'ukir. Dan enan kah? Shin syarah. Asyara bimin at-tab'idiyah, mengisyarah ianya musannif, ia tungku asal dengan min tab'id. Hagi isyarah ila anna sifata maulana jalla wa azza, kepada bahawa sesungguh sifat-sifat Maulana Jalla wa Azza yang wajib ianya sifat lahu baginya Allah Ta'ala, la tanhasiru fi hadhil 20, itu tidak terbatas ianya yang wajib pada ini 20. Itu tidak terbatas ianya sifat pada ini 20. Pada ini 20. Bahkan is kamalatahu, karena bermula kesempurnaannya Allah Ta'ala, la nihayatalaha, itu tidak jenis penghabisan, laha baginya kesempurnaan. Lakin akan tetapi al-ajzu anil ma'rifah, bermula yang lemah daripada mengetahui, malam yansub alaihi dalilul aqli, barang yang tidak tegak di atasnya barang oleh dalil yang bangsa akal, wala naqli, dan dalil yang bangsa nakal, la nu'akhidhu bihi bifadlillah, itu tidak disiksakan akan ianya seseorang
bihi dengannya barang, bifadlillahi ta'ala, dengan karunia Allah Ta'ala. Dengan karunia Allah Ta'ala. Kak, jadi ilikut dalam matan sebahagian daripada sifat yang wajib pada Allah Ta'ala adalah 20 sifat. Makna wajib pada Allah artinya allati la tuqbal intifa. Allati yang tidak la taqbal intifa, yang tidak menerima ia akan tiada, akan ternafi. Itu makna wajib. Wala yumkin infikakuha anhu, dan tidak mungkin terlepasnya sifat daripadanya Allah. Nyan makna wajib di sini. Makanya makna wajib di sini bukan wajib ma yusabu ala filih wa yu'aqabu ala tarkih. Kenyan makna wajib di sini. Itulah sifat-sifat, sifat yang wajib pada Allah adalah sifat yang sifat itu tidak menerima kepada tidak ada pada Allah. Kita pegang sifat yang hana ba Allah, nyo han diterima. Dan han mungkin berpisah sifat tersebut daripada Allah. Dan han mungkin berpisah sifat tersebut daripada Allah. Kah? Kah? Jadi watagukun famimma yajibu li maulana jalla wa azza, maka isyarah tengku musannif, tengku asal maksudnya di sini dengan min yang faedah tab'id, isyarah kepada sifat-sifat Allah yang wajib ba Allah nyo hana terbatas ba 20. Hana terbatas ba 20. Kah? Bahkan hanya terbatas bab 20 sifat yang wajib ba Allah. Karena kesempurnaan Allah Ta'ala hana batasan. Hana batasan. Letak sifat Allah. Kesempurnaan sifat-sifat yang sempurna pada Allah, kamalat Allah letak. Jadi hana batas. Hana batas. Akan tetapi yang lemah, makna yang lemah, yang hana mampu daripada tatupu, iaitu barang yang hana dalil secara akal dan dalil secara nakal. Itulah secara nakli adalah langsung dalil Al-Quran. Nyan bab perkara ataupun dalil sifat-sifat tersebut yang memang kita hana mampu untuk tatupu karena hana dalil, maka tidak disiksakan dengan karunia Allah. Bifadlillah. Dengan karunia Allah, maka tidak disiksakan orang yang tidak mengetahuinya. Makanya sabi-sabi lu ulang dari yang kau ikut, yang bahawa sifat Allah, sifat yang wajib pada Allah bukan hanya 20. Akan tetapi 20 merupakan sebahagian daripada sifat yang wajib pada Allah. Adapun lebih daripada 20, maka di sini merupakan tidak dibebankan kepada kita karena kita tidak tahu. Karena tidak ada dalil baik secara akal maupun secara nakli, secara nakal, pindahan daripada Al-Quran dan hadis hana. Sehingga tidak wajib untuk kita ketahuinya. Maka tidak berdosa bila kita tidak mengetahui. Akan tetapi wajib kita yakini yang bahawa Allah bersifat dengan segala sifat kesempurnaan dan bersih Allah daripada sifat-sifat kekurangan. Kan? Makanya terhadap bedanya wajib ta'ikid menan. Wajib ta'ikid yang bahawasanya sifat yang wajib pada Allah itulah 20 yang tertepu secara rinci. Yang wajib.
kemudian lebih daripada 20, wajib kita yakini yang bahawa semua sifat-sifat kesempurnaan ada pada Allah dan bersih Allah daripada sifat kekurangan. Yang nampak ku? Ha? Cekalan bab qaulu an ma'rifati ma lam yansub. Artinya daripada mengenalnya secara rinci. Untuk tatapu secara rinci, maka hana wajib. Lemah katanya. Amma ma'rifatu ijmalan, adapun mengetahuinya sifat. Ataupun mengetahuinya barang, hal keadaan ijmal, hal keadaan umum, fala na'juz. Maka tidak kami lemahkan anhu daripadanya. Maka tidak kita lemahkan anhu daripadanya mengenal. Adapun mengenalnya secara umum, maka tidak lemah kita daripadanya. Maka wahina izin pada ketika itu, fama arifatu, maka bermula mengenalnya barang hakan ijma' itu wajib di atas kita, wa nu'akhadhu bitarkiha, dan kita itu disiksa dengan sebab meninggalkannya. Jadi untuk secara rinci hana wajib. Adapun untuk secara umum hukumnya wajib. Hukumnya wajib. Maka bab surah yang secara umum yang hukumnya wajib bunuh, nyo harus faham yang bahawa sanya katanya nyo wajib bejut. Nyo hanjit disiksa dengan sebab hanjitnya. Makanya akibat wajib yakin Allah Ta'ala bersifat dengan sifat kesempurnaan dan bersih Allah daripada sifat kekurangan. Yang harus faham. Punya Yub yang bab baris kedua. Dua baris dari Yub. Dan nak kesimpulan. Walhasil, dan bermula kesimpulan, amma nusibah lana alaihi dalilan, bahawa sungguh barang yang ditegakkan bagi kita artinya barang akan dalil daripada segala sifat-sifat, yajibu alaina ma'rifatu tafsilan, wajib di atas kita oleh mengetahuinya secara rinci. Wa malam yansub, dan bermula barang yang tidak yunsab, yang tidak ditegakkan bagi kita alaihi di atas barang akan dalil, yajibu alaina ma'rifatu ijmalan, wajib di atas kita oleh mengetahuinya secara umum, secara ijmal. La tafsilan, tidak secara rinci. Maka bermula kata musannif pada barang yang telah lalu tu, wajibu ala kulli mukallafin, wajib di atas tiap-tiap mukallaf pada syarak, wajib pada pukul di atas mukallaf pada syarak, ayya'rifa, akan bahawa mengetahui akan barang yang wajib pada Allah. Artinya bahawa mengenal ia secara rinci pada barang yang ditegakkan di atasnya akan dalil, dan secara ijmal pada barang yang tidak ditegakkan di atasnya barang akan dalil. Jadi yang kemudian artinya kembali lang kepada ilikut watai pegah barang yang wajib ba Allah Ta'ala wajib untuk kita tupu. Nyan maknanya adalah wajib tupu secara rinci. Wajib tupu secara rinci iaitu pada barang yang memang nada dalil. Dan wajib tupu secara umum, secara ijmal pada barang yang tidak ada dalil. Wahada, dan bermula ini, dianya ini itu maksud dengan ma'rifah. Wahada, dan bermula ini, dianya ini itu bermula maksud dengan ma'rifah biqadri taqatil basyariyah, dengan kadar kemampuan basyariyah manusia, allati, yang telah kami sebutkan akannya di sana. Fatadabbur, maka fikir-fikir olehmu.
Yang gimana? Yang nak pertanyaan nama pun? Kaji kan cilet-cilet tu. Memang hal yang memang betul-betul dia faham. Berarti yang hana dalil pun dalam Al-Quran, yang hana dalil pun secara akal, yang wajib tepuk secara mujmal. Kalau pegah, pada etikut lagi tanya, urut dan malam tapi untuk kesahihan akidah kita tanya, Allah Ta'ala bersifat dengan semua sifat kesempurnaan. Dan bersih Allah daripada sifat kekurangan. Tak. Sifat. Wahia al-wujud. Dianya sifat itu wujud. Ada dalam Ishrina sifat al-wujud. Bermula 20 apa yang 20 sifat itu wujud. Dan barang yang diatafkan di atasnya. Toh teman 20 bersifat. 20 bersifat tersebut adalah yang pertama wujud. Yang pertama wujud. Dah. Fal atfu maka fal atfu. Sad. Shin. Maknahu zahir. Bermula maknanya wujud itu zahir, itu jelas. Bermula maknanya wujud itu jelas. Jadi makna wujudnya jelas. Wahwa makna wujud ini adalah wahwa at-tahaqquq pasti. Wasubut fi kharijil a'yan dan sebut pada kharij a'yan. Pada luar a'yan. A'yannya pandangan kan? Nampak nyan makna bahwa dan bermula dia yang makna itu tahaqquq dan sebut pada kharij a'yan. Ka. Mana kita kepegah makna wujudnya zahir, ya kan? Kita kepegah maknanya wujud zahir, berarti punya ka zahir ka jelas. Fala hajata li bayani, maka hana kebutuhan untuk menjelaskannya, haji ka jelas. Ini tak pujilah hata yang ka jelas yang bobo hote. Man long tayang yo. Ba angku ku jamhur na jelas. Tiban jelas. Kan sebab ini kagak pegah yang bahwa makna wujudnya jelas. Maka hana membutuhkan kepada yang jelaskannya sebab kan jelas. Kalau dia baron dah jelas. Kian ke? Mati rohan betul hana jelas ya. Mati rohan hana jelas. Kanyo hana jelas, drone mesti hana jelas. Iban? Hai makna wujud. Kan makna wujud jelas. Makna wujud nyan ka jelas ke bukan? Kian ke? Yang yang baron. Baron lah jelas lah. Sedangkan le tungkum sana ke pegah fala hajata li bayani. Hana membutuhkan le untuk yang penjelas yang barang ka jelas ya. Artinya munyo tekedi bi hana jelas baron mati drah hana jelas. Angke makna wujud. Angke yang tiron hana jelas ya. Hana nampu. Kiban ku bezang kiban. Hai kali kepegah go maknanya toh makna jibun tahaqquq kepegah pasti dan sebut fi kharil ayan nyan makna wujud. Lagi na yo makna wujud kan. Nyo na kata pasti dan sebut pada kharil ayan. Di sekalian ni benar. Yang benar. Kau kajilah ha. Angke. Membarol kajilah. Udah jelah. Kak. Nyan kak. Nah, ida berdepan dengan Kak kena oleh.
Lu pegang Hanajilah. Wa fi adil wujudi sifat, dan sabit pada menghitungkan wujud akan kesifat, ala mazhabi Syekhil Ash'ari, di atas mazhab Syekh Ash'ari, tasamuhun, itu tasamuh. Bahkan li'annahu, karena bahwasanya wujud indahu, di sisinya Syekh Ash'ari, itu ainun zat, itu in zat, itu diri zat. Walaysa bizaidin alaiha, dan tiada ianya wujud itu dengan yang lebih di atasnya zat. Dan tiada ianya wujud itu dengan yang lebih di atasnya zat. Ka. Jadi pada menghitungkan wujud itu sebagai sifat, atau bunuh sifat yang wajib Allah 20. Yang pertama adalah wujud, artinya sifat kan. Yang bak menghitungkan wujudnya sebagai sifat, dia ada mazhab Syekh Ash'ari yang terjadi tasamuh. Jadi yang menghitungkan wujudnya sebagai sifat adalah Syekh Ash'ari. Syekh Ash'ari. Yang bak hitungkan tersebut yang tasamuh. Pekan tasamuh. Karena wujud di sisi Syekh Ash'ari nya adalah diri zat. Pada menghitungkan wujud sebagai sifat dari mazhab Syekh Ash'ari, nyo hina terjadi tasamuh. Makna tasamuh terjadi majad inan. Kon nandro yang pakon, karena wujud menurut Syekh Ash'ari adalah diri zat. Diri zat yang kenyan wujud. Dan bukan sesuatu yang lebih dari zat. Ya, nampak? Jadi cocok kesimpulan kiban. Menurut mazhab Syekh Ash'ari, wujud itu bukan zat. Wujud itu bukan zat. Wujud itu bukan sifat. Tapi wujud itu adalah diri zat. Bukan sesuatu yang lebih di atas zat. Maka tak pegah wujudnya sebagai sifat. Menyata dalam mazhab Ash'ari, nyo adalah tasamuh. Hinan majad. Ya, gak serupakan berarti wujud dengan sifat yang hakiki. Ya, terjadi majad inan. Ya, terjadi majad. Ya, makanya menurut Syekh Ash'ari, berarti wujud itu bukan sifat tapi zat. Kah? Dengar lagu. Kan? Hidayat? Hidayat? Nan mendang? Mendang? Bek letak tak sampai kubit benda gaji. Hai kumbah lang kemalan tengok. Sebuah pada buah kubit biasa. Dari pun sampai habis tu. Nyan hanjut, nyan kaedah kepada kena undang-undang perlindungan hutan ya. Asah mata-mata parang le, asah mata-mata sensu le. Kibang guru dong. Yang kuat di yang bandua sama. Menyatakan berarti no zat. Menyatakan bak mazhab Syekh Ash'ari ke zat kan? Menyatakan berarti mazhab yang lain tu ataupun menurut pendapat yang lain sifat. Berarti nya khilaf lafzi benar. Sebab ini waktu ke sifat ini tak sama hati menurut kan. Tak sama majad. Kan makna hakikat. Jadi le Tengku Ash'ari menurut kalian wujudnya adalah zat. In zat wujudnya.
diri zat. Man tak pegang sifat berarti nyan majaz. Man menyatakan di bawah yang mengatakan nyan sifat berarti tak pegang yang sifat nyan sahih hati hana majaz. Adapun yang kuatnya apa? Menyatakan di takalan ya Syekh Asy'ari. Karena mengenai tentang rumusan tauhid katanya Ahlussunnah wal Jamaah adalah idza utiqa Ahlus Sunnah wal Jamaah fal muradu al Asy'ariyah wal Maturidiyah. Apabila diucapkan Ahlussunnah wal Jamaah maka maksudnya adalah rumusan yang dirumuskan oleh Abu Hasan al-Asy'ari dan Abu Mansur al-Maturidi. Ya, benar. Tak. Wazatu laisa bisifat, dan bermula zat tiada ianya zat itu sifat. Ya. Maka dan bermula zat itu tiada ianya zat itu dengan sifat. Menurut Syekh Asy'ari, berarti wujudnya adalah diri zat. Diri zat, maka dia itu bukan yang lebih dari zat. Sedangkan zat bukan sifat. Lakin akan tetapi lamma kanal wujud, manakala adalah wujud, tusafu bihi zat, disifatkan dengannya wujud akan zat fil lafzi pada lafaz, maka dikatakan orang zatu maulana jalla wa azza maujudatun, bermula zat maulana jalla wa azza itu maujud. Saha ayu adda sifah, bisa sahlah dihitungkan dan bisa sahlah bahwa dihitungkan akan ianya wujud akan sifat alal jumlah, di atas jumlah, di atas keseluruhan. Nah, jadi zatnya tungku bukan sifat, akan tetapi anwate wujudnya sifat akan zat dengan wujud, akan tetapi di ketika wujudnya disifatkan dengan wujud akan zat secara lafaz, maka takun zat Allah Maulana Jalla wa Azza maujud. Maujud. Ya. Yang sahlah bahawanya tak hitungkan wujudnya sebagai sifat secara jumlah. Bahkan karena nak tersifatkan dengan wujud akan zat Allah Maulana Jalla wa Azza. Ya. Jadi je takkan wujudnya sebagai sifat je. Bahkan je. Karena tersifatkan berarti zat Allah dengan wujud. Maka sah kata yang terhitung berarti wujudnya sebagai sifat secara jumlah. Adapun secara hakikatnya, menurut berarti Syekh Asy'ari, wujud itu adalah diri zat. Wujud itu adalah diri zat. Bukan yang lebih di atas zat. Makna lebih di atas zat tu. Tiga contoh. Bintih. Sudah tanya, cat warna hitam. Maka cat itu, warna hitam itu adalah sesuatu yang lebih di atas zat. Sedangkan wujud bukan yang lebih, tapi diri zat. Menurut Syekh Asy'ari. Matakan sifat, sah. Majaz. Olian, awat katanya, tak persifatkan berarti zat Allah dengan wujud, maka sehingga zat Allahnya mewujud. Berarti karena nak kejadian lagian, berarti je takkan wujudnya sifat je secara jumlah. Karena Allah Ta'ala mewujud. Berarti kamu bersifat je. Bersifat dengan wujud. Berarti secara jumlah, bukan secara hakikat. Secara keseluruhannya. Wa amma ala mazhabi, dan adapun di atas mazhab Siman. Ja'alal wujud, yang menjadikan iaman akan wujud zaidan ala zat, akan yang lebih dari atas zat. Contoh, kal Imamir Radhi, seperti Imam Radhi. Fa'aduhu minas sifat, maka bermula hitungnya wujud. Itu sabit daripada segala sifat-sifat. Sahihun, itu sahih. La tasamuh, tidak majaz. La tasamuh, tidak majaz. Jadi, menyatakan di tadang bab mazhab. Tadang bab mazhab, orang yang dijadikan wujudnya akan yang lebih di atas zat. Wujudnya akan